markeerimisprojekt Peatu, vaata, veendu. Kas soovite teada, mis see on ja kuidas teie kool saab osaleda? Huvitav! Palun rääkige lähemalt! Projekti Peatu, vaata, veendu koordineerib Transpordiameti ennetustöö osakond. Projekt on mõeldud 5. kuni 6. klasside õpilastele eesmärgiga juhtida tähelepanu sõidude ületamise ohutusele reguleerimata ülekäiguradadel ja raute ületamise ohutusele raudteeületuskohtades. Projekti üheks tegevuseks on markeerimisatsioon, mille käigus õpilased markeerivad valitud sõidu- ja raudteeületuskohtade juurde kõnniteedele sõnumi peatu, vaata, veendu. Projekt algas 2016. aastal ja selles osales 38 kooli rohkem kui 2000 õpilasega. Sõnum markeeriti 150 teeületuskoha juurde. Igal aastal on projekti populaarsus kasvanud ja praegu osaleb selles rohkem kui 100 kooli üle Eesti. Kas osaleda saab iga kool? Jah, ning klasside arv ei ole piiratud. Muide, sama kool on oodatud osalema igal õppeaastal, sest markeeritud sõnumid vajavad värskendamist. Tore! Aga kuidas see protsess käib? Projekt on korraldatud väga lihtsalt. Transpordiamet saadab projekti alguse kohta info koolidele, seejärel saab end veebis registreerida. Transpordiameti eksperdid võtavad koolide kontaktisikutega ühendust, et kokku leppida markeerimisvahendite üleandmine. Toimuvad õpetajate personaalsed nõustamised ja juhendamised või infopäevad. Projekti järgmine etapp on markeerimiseelsed tegevused õpilastega, sealhulgas ka markeeritavate kohtade kaardistamine. Seejärel kooskõlastatakse tegevus Transpordiameti või kohaliku omavalitsusega ja saabki markeerima hakata. Pärast tegevusi annab õpetaja Transpordiameti ennetustöö osakonnale tagasisidet. Selge! Kas te võiksite pakkuda mingit näidislahendust projekti eesmärkide saavutamiseks? Me pakume välja sellise tegevusplaani. Esiteks, arutate õpilastega ohutu tee ületamise, sealhulgas raudtee teemal. Kui palju õnnetusi juhtub ülekäigu rajal, mis on need põhjused ning kuidas neid olukordi ennetada? Teiseks, mõtlete üheskoos läbi õpilaste kooliteed ning kaardistate teeületuskohad, kuhu võiks markeeringu teha. Lisaks ülekäigu kohtade, ülekäiguradade ning raudteeületuskohtade juurde kõnniteedele markeerimisele võivad nendeks olla ka varjatud nähtavusega kohad, näiteks kooliõuest väljasõidud. Kolmandaks, õpetaja saadab ettepanekud markeerimiskohtadest Transpordiameti ennetustöö osakonna eksperdile kooskõlastamiseks või teavitab, kui on ise tee omanikuga tegevuse kooskõlastanud. Neljandaks, pärast kooskõlastuse saamist markeeritakse valitud sõidutee ja raudteeületuskohtade juurde kõnniteedele sõnum peatu, vaata, veendu. Viiendaks, jagage infot projektis osalemise kohta ka sotsiaalmeedias. Olge loomingulised, katsetage, pakkuge uusi ideid ja lahendusi. Mis teha, kui tekib küsimusi projekti kohta või kui on abi vaja? Võtke meiega julgelt ühendust. Ennetustöö osakonna eksperdid on alati valmis aitama. On teil veel häid mõtteid liiklusteema käsitlemiseks? Soovitame võimalusel teha erinevaid praktilisi katseid ja tegevusi. Näiteks, õpetaja annab õpilastele ülesande asetada koonus tähis kohta, kus nad arvavad, et 50 km tunnis sõitev auto pidama saab. Eeldusel, et tegu on kuiva asfaldiga. Õpilased võivad sammudega selle vahemaa ära mõõta. Seejärel ütleb õpetaja õpilastele tegeliku peatumisteekonna pikkuse, mis on 28 meetrit ja see märgitakse maha ning arutletakse sel teemal. Klassis võib teha ka liiklusteemalise viktoriini ning premeerida parimaid Transpordiametilt saadavate meenetega. Rohkem ideid tegevusteks, töölehti, viktoriine ja nii edasi leiab liikluskasvatuse kodulehelt. Selge! Kas on veel midagi, millega peaksin arvestama? Jah, meil on mõned tähelepanekud ja soovitused just markeerimise kohta. Eelnevalt läbi mõelda ja leppida kokku tegutsemine õues, kes mida teeb, kes jälgib liiklust, kes markeerib. Selleks, et ühe markeeritava koha juures ei oleks korraga liiga palju inimesi, leppida kokku, kes markeerima hakkavad või jagada kohad väiksemate gruppide vahel. Ohutus eelkõige –
Õues tegutsejad peavad olema hästi nähtavad, soovitavalt kandma erksaid riideid. Markeerimisel ei tohi ennast ohtu seada ega liiklejaid segada. Markeerimiseks sobib kuiv ilm. Samuti peab kuiv olema markeeritav pind. See mõjutab markeeringu püsivust. Markeerimise ajal on soovitatav kasutada kile või kummikindaid ning kilesusse, et vältida värvi sattumist nahale ja jalanõudele. Enne markeerimist tuleb markeeritav pind harjaga puhastada. Sellel ei tohi olla lahtiseid kive, liiva ega lehti. See kõik mõjutab markeeringu püsivust. Šablooni paigal püsimiseks soovitame kasutada teipi ja või raskusi, eriti tuule korral. Ühte šablooni on hoolikalt hoides võimalik korduvalt kasutada. Hoiame loodust! Tutvu kindlasti sprei värvi kasutusjuhendiga. Võimalusel katseta värvi eelnevalt kooliõuel või mujal. Värvi soovitame markeeritavale pinnale kanda alla tuult, asfaldi lähedal. Aitäh kõikidele senistele, peatu, vaata, veendu, projektis osalejatele, juhendajatele ning koostööpartneritele. Projektis osalemine ja sõnumite markeerimine on suurepärane võimalus panustada kogukonna ja seega meie kõigi liiklusohutusse. Liitu projektiga peatu, vaata, veendu. Kogu vajaliku info leiad aadressilt www.liikluskasvatus.ee.